Toxic. Friend, Pops. Pops, but mi a go tell yuh what fi do. When yuh go round Big Briscoe and Dunce man dem again, ask dem bout Blam Dem. Yeah? What yuh name? Blam Dem. Blam Dem. Dem know mi as Blam Dem, man. Ask Briscoe. So mi nah see yuh unblock. Mi unblock yuh. See mi just unblock yuh. Unblock mi, man, and follow mi, dog. Big up yuhself. Mi a follow yuh back. Watch out, dog. Yo, watch out, wi nuh rate Ramesh, so mi nah too fuck wid Blam Dem a unity man, Blam Dem a $3 million. A unity man, 'cause one enemy wi have inna Ramesh, yuh know, so mi nah too Blam Dem, mi seh a $3 million mi have inna mi car, right? Yuh want mi show yuh, sir? Show mi it, mi dog, 'cause mi know yuh rich, yuh know. No, man, wi nah, dat video, bredda, yuh want too much. See how mi roll a Blam Dem, man. A nuh no joke ting, man. Alright then, Pops, yuh know a code. A be a soldier and police. Yo, Pops, Pops, yuh nuh see seh mi a run di TikTok and now, Pops. Yuh kill man and sick, Blam Dem. Pops, yuh nuh see seh mi a run TikTok. Yuh ready or no? Blam Dem. Yo, yo, seh nah this shit. Buckto, big up yuhself, dog. I want entertainment. Yuh see mi, Buckto? How yuh flip dat camera, youth? Camera di bumbo ass. Buckto, entertainment. A one enemy wi have, yuh know, and a Ramesh, yuh know, yuh know. A dat yuh fi know, father. Some people. Wi nuh rate Ramesh. Ramesh a Jamaica P Diddy, bro. Blam Dem, yuh send a request, add mi. Ah, hold on, let me. Blam Dem, yuh better unblock yuh right now, Blam Dem. Yuh nuh know seh a one link, Blam Dem, man, oh God. A one link, man, mi dog, man. Yuh know, yuh nuh worry bout dog. Oh, one link, mi G, man. Yuh see it? Outside wid dem, man, Pops. Yuh join di live. Wah gwaan now, Pops? Outside wid dem, man. Pops, turn on di camera, Pops. A one Pops YG, yuh know, man. Nuh worry. Blam Dem, man. Yuh know seh wi roll, man. Mi love how now. Big up LA Lewis, first of all. Big up di Maroon leader. Mi seh talk it talk, brawling through him. Mi seh dis yah nuh tongues di man going inna. Di man talk inna fully Arawaks, bro. Mi seh di man fully Arawaks out when di man talk. Mi never hear dat deh language deh inna mi life. Mi seh talk it talk through him. Mi seh di great Taki talk through di real Maroon. Di real Maroon language. Mi nah tell yuh bout no tongues, no nothing. Di real living Maroon talk to him. Different voice, everything. Talk to him. Di ancestors dem tired a wah a gwaan down deh. Yuh hear mi a tell yuh now? Believe dem wi bumboclaat create a earthquake down a dat. Mi seh di ancestors dem vex. Believe. From di battymanism to di corruption to di whole heap a murder. Mi seh di ancestors dem inna bloodclaat. Dem inna turmoil. Dem a roll down a dat. Yuh hear mi a tell yuh, mi seh down a dat dem a roll. Mi seh dem waan fuck unu up so till dem. Mi seh when di people dem see weh dem work and dead for, mi seh unu mek every one a dem turn inna dem tomb. Believe mi. Yuh hear dat? Because Jamaica at a all-time low. Di crime rate so high. Wi have one government weh cyaan do nothing more than chat. All him good for fi open him big stinking mouth and open him big stinking arms and tek up money. That's all dat di waste man dem do. Jamaica crime rate has never been this high inna di history a Jamaica. No Jamaica at all never been this bloody. No way. Mi seh not even 90s Jamaica, 80s Jamaica, 75 Jamaica, not even di 70s. No, nuh run mi down, pussy hole, mi a tell unu. Don't run mi down. Mi a tell unu dat. Go and go look back down deh. Not even inna election time murder nah gwaan so. Jamaica at a all-time high wid battymanism. Down deh a full-time Sodom and Gomorrah. Jamaica nah no more morals. Wi nuh believe inna weh wi ancestors dem believe inna no more. Wi nuh believe inna ackee and saltfish. A KFC wi believe inna now. Wi nuh believe inna bloodclaat ackee and saltfish no more. And dumpling and banana and KFC and fries, bredda. Wi nuh believe inna cassava no more. Wi nuh believe inna dumpling. Wi nuh believe inna banana. Wi nuh believe inna yam. A burger wi believe inna now. And KFC. And sub. Yuh hear dat? Wi lose everything. And unu nuh see dat. Wi lose wi pickney dem. Wi lose wiself. Wi lose wi whole country. Wi lose wi whole culture. Wi lose everything, bro. So Taki haffi talk through blood. $2 million di man seh him a give. Unu find dem, whether crush bread, wet bread, half a bread, slimy bread, mildew bread. I don't give a fuck which one a di bread. A coulda National Bread. A coulda HTB. Unu go find dem. Unu find dem. Jamaica at a all-time high inna crime and violence and sodomy and sodomite and battyman. All-time high. Wi need some structure, wi need some balance a Jamaica. Stop a push dis batty agenda. Stop a big up battyman. Stop mek bloodclaat slack argument be real. Dem deh fake. Stop mek fiction be. Yo, bro. Unu know no fiction and non-fiction, bro. Unu mek non-fiction be fiction. And a deh so di friction a come. Unu mek non-fiction stay a non-fiction and fiction stay a fiction, my friend. Yuh understand mi? Unu nuh realize unu a live inna bloodclaat lie, bro. And that's why Jamaica get so. We just a lose people after people, pickney after pickney. Ray and tear. We need prayer. We need fasting. We need back God. Eternal Father, bless our land. Guide us with your mighty hand. Keep us free from evil powers. Be our light through countless hours. To our leaders, great defenders, grant true wisdom from above. Yuh understand weh mi a seh? It's a prayer. We anthem is a prayer, dawg. We anthem is a prayer, youth. Weh God deh? We lose him. We nah follow him no more. Him man seh him a go 2 million fi di youth murderer. Unu go find wet bread, dry bread, grease bread, whatever bread, unu go find him. Di loss we lost di Lord is the reason why we are losing so much souls. We lost ourselves as a people. We lose God, di most important thing in our life. We lost God. There is, we have the most church per square mile and the most ungodly people. Let that sink in. Let that sink in. How can we have so much church, pastors, bishops, deacons, and deaconesses, and but yet we are so filled with anger, hate, and all? How come? Man seh him a go $2 million fi find di youth dem weh hurt di youth. Look pon dat, up on di internet dem come and do it. They saw him live and they made sure to do it in front of all of us so we can see him final moments. What is going on? That's a heights of evil darkness. That's darkness. We need fi go a church. Yuh see it? Kartel seh di 31st, that is when him a go have him party. 31st, di whole a we normally go a church, amen. A lie mi a tell? Di 31st, all a we. Jesus. Di 31st, all of us find ourselves to church. And that's been a thing since we know each other as Jamaicans. A lie mi a tell? Weh we do pon di 31st? All a we have we Sunday best. And we go to church. And we ring in di new year with di Father. We ring in di new year with di Christ Almighty. That has been our thing. We lose God. Yeah, lose him. Lose him bad. Dem a seh Ivany get evicted. Mi nuh believe dat. Ivany have a likkle tricks and trades and matches box in business fi pay a likkle rent and veneer money and dem likkle sitten deh. Unu can't stop mind whore. Wah unu problem? Unu see stinking whore infected whole nasty Vani. And a it unu waan tek up unu money go mind. Wah unu waan? A so unu waan pay fi syphilis? So how much di syphilis pay? She a tek it bill dem? Unu a tek fi unu money fi bloodclaat help ease up di sore dem offa mumma hole weh she have. Unu think unu can mek her pussy nuh sore sore? Unu fi unu money can tap dat, syphilis can't get better. Yuh didn't know dat? Mumma go stink forever. Now we know why Neil did seh yuh stink so. Because anything wid syphilis stink fi true. Yuh know yuh stink like a one garbage bin to bloodclaat. Yuh and yuh garbage bin hole. Yuh come, yuh seh yuh dis, yuh evict, 'cause yuh want people money. So we realize seh unu go find a new begging app now. Reach a puppy. Syphilis, gwaan go sit di fuck down. 'Cause no matter how yuh beg pon TikTok or favoured, yuh still can't get rid a stink syphilis weh underneath yuh. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh see di stinking scent deh, and di green and di black water weh drop from underneath yuh? No money at all can stop dat stinking hole. Dat a when yuh used to sell yuh pussy fi 93 Jamaica cent. Dutty gyal. Yuh memba when time yuh used to do a likkle $100 dem pon yuh? Dem time deh. Your pussy can't well. Yuh a go stink forever, stink forever, stink forever, stink for, your pussy nah better. Move yuh bloodclaat. Yuh better go look work. Yuh hear dat? Yuh better work 19, dat a bond yuh find fi yuh.